Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Binatang qabula tamam kullu su'lin wa ma'mulin wa sarasyallahi dan batinan Idin wa dunya wal akhirah ila qudrati rasul Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa qarabatihi wa azwajihi wa alibati ajma'in wa jami'al awliya sahih wa jami'al masyayikhina mu'alimina sayyadatina wa walidihim wa zawjatihim wa auladihim wa dhurriyyatihim wa akhwanihim wa akhawatihim khususan Syekh Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali Syekh Abi Azhar al-Tami Janitan Baghdadi Sayyid Syekh Abdul Ghadi Al-Jilani wa Sayyid Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman al-Baghdadi wa khususan ila roh jadina wa maulana Muhammad Rashid bin Abdullah al-Banjari wa Syekh Sayyid Ahmad Qutbi al-Makin Syekh Haji Allah wa Syekh Haji Kaswal Anwar wa Haji Ismail Syekh Muhammad Syarun Abdul Bani Syekh Muhammad Saman Mulia bin Mulia Syekh Muhammad Saman Jamil Abdul Jamil Syekh Haji Abdul Syukur Al-Uqtira wa Syekh Haji Abdul Ghani Haji Abdul Mala wa khususan ila rohi Syekhina Murabi Rohina Arabina Abi Muhammad Amin Badali wa ila rohi Syekh Nisan Muhammad Dahlan Al-Jampasi Al-Qadiri khususan ila rohi Jaddatina Haji Masliyah binti Haji Mulia wa Ummina Haji Du'idiyah binti Haji Sulaiman wa khususan ila rohi Al-Alim Al-Fadil Al-Syekh Berjantung ila rohi zawjati Hajjah Sida Khadijah binti Haji Daim Barsuki wa ila rohi Sadi Haji Zakaria Ali Haji Muhammad Yusuf Haji Sulaiman Na'im Haji Haramain Haji Abdullah wa ghairihim wa ila rohi Ustadina Muhammad Syadu Haji Muhammad Nurami Haji Waliyan Haji Nabiya wa salihim Al-Qur'an Allah Ta'ala wa Karim yaghfiru lahum wa yarhamuhum wa ya'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una wa yad'u alaina wa ala dhurriyyatina wa ala ahli baratina min barakatin wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim anna Allah karim yarzuqna muhammadahu wa tawfana ala millatihim wa yasurna fi zumratihim wa ghairi sadaqati adab wa hisab anna Allah yarzuqna ba'da nabiyyin wa hadha wa salim husna khatimah fi amnin wa afiyatin wa salamah بسنة النبي وبسنة النبي وبسنة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراط مستقيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الكريم عدد كل حرف كتب يكتب الأبد الآبدين ودار الذاكرين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين صلى الله عليك يا منبع العلوم اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقني فهم القوي هذا من فضل ربي halaman 97 al-aqabatul khamisatu wa hiya aqabatul bawa'id. Itulah
Al-aqabatul khamisatu wa hiya aqabatul bawa'id. Bermula aqabah yang kelima dan yaitu aqabah bawa'id. Yang kelima adalah perkara yang membangkitkan atau mendorong untuk ibadah. Itu pulang yang diurusi, yang mendorong kita ibadah itu apa-apa aja setelah kita membicarakan tentang rintangan atau hambatan halangan dalam kita berjalan menuju jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu sudah selesai. Artinya berarti jalan kita ini mulus. Jalan tol sudah tidak ada lagi rintangan-rintangan yang seperti itu. Nah, gini, dalam menghadapi jalan yang mulus ini, nah tentu gasnya aja lagi, gas untuk beribadah. Yaitu bawaris tadi pendorongnya. Hendak lari berapa kan tuh jajakan gasnya nih. Jalannya kan mulus sudah. Nah, bisa nggak? Bisa ngebut sudah. Yakni yang membimbangkan, yang mendorong, membangkitkan itu yang mendorong. Yakni yang membangkitkan atau mendorong bagi mengerjakan ibadah. Tuh, sini babnya nih. Di sini pasalnya. Yang mendorong kita rajin beribadah. Kan jalan kadang-kadang jalannya tol ya sudah. Tapi masih koler juga. Nah, ini berarti ibarat orang di kantor itu suplemennya kurang. Suplemennya ya bila ada suplemennya kalau bertambah rajin. Kemudian lazimi olehmu, artinya istiqomahkan olehmu, hai saudaraku, dengan berjalan apabila betullah bagimu jalannya. Betul di situ maksudnya lurus. Artinya berjalanlah apabila sudah lurus bagimu jalannya. Rata sudah. Ada nang bekelok-kelok menanjak pula. Nyeri-nyeri. Nah, ulun menamui di Jawa tuh nang pertama kali menempuh nang bendungan Sempor tuh. Sempor tuh kebumen tuh karena mana sembunyi. Ini menanjak sudah, nah menanjak. Kalau kadang melihat pun sini rimbun, pada ini belok menanjak 90 derajat lebih. Jadi cakap ada dua pelang awas. Pertama kali melewat tuh tak sembarang itu ada jalan sembarang ini. Ada tahu pada ini belok, ada di muka ulunnya belok ke kanan, ke kiri. Kalinya ulun lihat ini berkulit. Nah, itu. Ada kalau mengabot-abot dan gak ada wani kita gigi dua aja. Gigi satu ke dulu sudah mulai bawah. Khawatir kalau pindah di atas terak yang diiringi pindah begamat. Oh, ngalih mana kita mau gigi gigi satu. Antam gigi satu ke dulu ya sudah bawa pelan-pelan. Jadi pas menemui tanjakannya, ini nanjak juga naik. Sudah 90 derajat itu naik lagi atas. Dengan Sempor menuju Jogja, terus itu lewat situ paling dekat. Nah, ini sudah mulus jalannya apabila jalan bagimu itu lurus dan dimudahkan bagimu akan sabilnya. Mudah ulang bagimu akan sabilnya. Artinya sabilnya itu menempuhnya. Mobilnya hanya, bannya pulang hanya, ya Allah. Itu mudah banget sudah. Artinya sangat-sangat mendukung sudah kita.
dan terangkat segala awaid yang menegahkan. Hilang, terangkat itu hilang segala rintangan yang menegahkan. Rintangan kadang lagi sudah hilang, kalau kita atasi sudah. Ya kan jalan tol itu sudah bebas hambatan menuju. Jalan tol inilah bahayanya tadi bilangnya kita jarak dua orang tuh 100 atau 100 meter atau apalagi 50 aja atau kurang nih berarti itu orang ban pecah di belakang itu nalih kita merembak kajut bisa kita pulang ke pelanting ada direm mantan orang ini jalan tol balik itu lambat jalan gak ada boleh dibatasi orang 60 sampai 80 tagurnya ada mobil yang nyusul kecepatan kita di orang sudah dipantaunya serba salah gitu nyaman di jalan umum walaupun lambat maka bilang kalau gigi 5 kan kada terasa injakan 120. Kalau kita di kampung ini kan jalan itu enggak lah 60 aja rasa laju karena ini memang di hidup kita rumah orang 60 aja kan. Di situ seolah-olah lambat, nah 100 tuh lambat lihatlah. Sebab orang rata-rata 100 juga. Masa kadang laju, kecuali yang melihat emperor, wah 120. Yuk, hancap diturunkan kalau ban ayam bermasalah. Aduh, bujur nyaman hanyut tapi berbayar. Hanyut berbayar aja. Nah, jadi tegahan lah kadada sudah. Artinya rintangan yang baca Muhammad nih rajia kadada. Aman rajia tuh. Dan hilang daripada awarid atau rintangan yang melintangkan yang mendadak di tengah jalan. Melintang tuh tiba-tiba nangkap pohon kelapa ya Allah longsor kan ya rumbih jalan aduh gawat gitu kalau banjir mendadak. Nah, kayak di Demak itu kan waduk runtuh. Wah dalam panas sekalinya tahun dulu itu kan waduk nang sebutnya, tapi kan terlalu banjir ini sampai nang Mapang Sunan Kalijaga, Batu Ulang Kubur, masjid, tuh Demak itu sudah tenggelam halamannya dalam bandara bendungan yang sebutnya dia muntah pun kawan. Itu kan menghambat jalan tuh, ya Pak. Kadada sudah. Ibaratnya tuh kalau kita beribadah nih aman sudah. Makan, urusan sehari-hari nih, urusan parut aman, sudah. Pencaharian aman sudah. Ada nama halangi lagi rezeki lancar sudah, ya. Tuh. Covid kadada. Nah ada Covid semalam, hampir di semua segi kehidupan bilang kacau. Orang naik ke bandara pesawat kacau, ya kemana-mana kacau, naik feri kacau, ya. Nah itu huru haranya Covid semalam, masjid ditutup, ya demo ulang buatnya. Ulun jatuh dari Ulik tuh dari Moratewe tuh menuju Gunung Rambutan atau dari Kota Baru tuh Senayam lewat Tanah Grogot, masjid rata-rata tutup, pasti ada nih ini mencuci tangan pasti ada, setiap masjid ada dan bekandang tutup bekunci, nak sembahyang Johor asal tuh ngalih kuncian semua. Apa baru ini? Masihlah menuduh pemerintah itu melarang orang beribadah anti Islam ya karena masjid ditutup bongolnya.
Saya pikir ada sebab. Kalau pemerintah anti Islam, wah ini hilang COVID-nya tetap dilarang. Nah, baru anti Islam kita, ulun ke numpak demo. Nah, wah ini bebas ke masjid Jamil. Das, sudah beambal boleh, sudah ya loh. Nah, pian masih semua bersuntik kamu virus. Ulun hakum ini daripada nang setiap hendak berangkat cocok di hidung, cocok di rakungan, lebih baik nang ini apa nih ngarannya nih. Nah, vaksin 3 kali selesai loh. Ulun pertama kali daftar di kantor tuh oleh mana puskesmas siapa nang hendak ya. Oh daftar sekali dah. Kawanan hendak lambat. Inya orang situ. Seorang jangan bully. Ayo nang bercucuk di sini kan nah. Kalau yang apa itu ngarannya bercucuk di sini apa ngarannya? Itu 600. Yang mudah benar tuh yang mana? Lain itu belum bersuntik lagi yang dirakun yang di hidung apa namanya? Antigen. Nah, yang di mulut mono PCR dah Pak. Nah, nang ini 1.600.000 larang pada tiket. Ayo ulun bertiga. Batu turun lalu nang dihitung 600 masih. Dan dibatasinya pulang waktunya sehari semalaman aja 24 jam. Amun kita jadi menurun ini di Purbalingga dari Banjarnegara lambat pesawatnya bisa sore bisa 24 jam sudah terbakar. Nah, ayo susahnya bahari Pak. Wah ya ini alhamdulillah. Ya, karena masyarakat masih pengarannya menurut saja dari pemerintah walaupun ada yang menentang segala vaksin ya. Arab Saudi juga pun sudah mulai melonggarkan masjid Makkah, Madinah sudah diberi keterbukaan ya sudah. Nah kada TW aja tuh nang tutup masjid mata pura yang tutup terus kumpul aja sampai ini makam kada dibuka. Ayo demo biar sekumpul tuh. Nah itu sudah hilang lah. Jadi nyaman sudah beribadah tarawihan kita sudah ya Jumatan sudah. Nah, awaiknya itu sudah rintangan mendadak tadi sudah hilang di tengah jalan kita. Mulus sudah jalannya dan tiada hasil bagi mau perjalanan yang mustaqim. Artinya perjalanan yang lurus, melainkan dengan mengetahui dan mengingat di dalam hatimu khauf dan raja. Nah, biarpun jalannya lurus, ada kawan juga kita menempuh bila kada ingat khauf dan raja. Khauf dan raja ini, khauf itu takut, raja itu harap daripada rahmat Allah. Ini injakan gas ibadah. Orang yang bisa beribadah itu karena 2 faktor ini. Khauf, takut dengan azab dan siksa Allah. Khauf. Raja bang, mengharap surga. Nah. Jadi ada kalau di kitab Tangkihul Qaul 3 motivasi yang mendorong, yang memotivasi kita untuk rajin beribadah itu. Di sini kan 2. Yang satunya al-hub, yaitu cinta. Nah kalau cinta, menjelaskan dulu di sini beri gambaran al-khawf itu. Orang rajin beribadah. Kenapa? Ikan rajin beribadah netina berhimat banget. Aku takutan dua neraka. Nah itu khauf ngarannya. Takutan dengan neraka. Takutan dengan azab kubur. Takutan kena susah di padang mahsyar.
dan akhirnya takutan aku masuk neraka. Itu khauf. Sama kekanak itu tadi, kenapa ikam rajin belajar, takutan kada lulus, takutan kada naik, ya. Takutan di sarigi abah, sarigi mama kalau nilai 5 kada naik. Takutan di apa nih ngarannya, dikucilkan oleh kawan naikkan sekolah, lulusan seorang tertinggal, takutan. Nah kayak itu khauf ngarannya. Kalau ada khauf ini di hati kita, nah itu insya Allah rajin aja mau beribadah. Yang datang-datangnya pasti ada dorongannya. Takutan. Ayo, emang kita ngerusak lagi sembahyang kita. Loh, aku masuk neraka lah aku. Nah, bukan gelap. Itu. Tetapi orang yang hanya beribadah rajin karena dorongan khauf, itu hanya cukup nang wajib-wajibnya aja. Nang wajibnya aja ya. Sebab nang wajib itu kan bila digawi berpahala, bisa ditinggalkan kada berdosa. Men kada berdosa itu berarti kada ke neraka, aman nih nang wajibnya aja. Dan situ aja sekadar mendudukan menggugurkan kewajiban. Selesai puasa Ramadan, kena kusana kada gawinya, puasa nang lain kada apa. Nah, untung juga nang elek, ya. Menuntut ilmu nang fardu-fardunya aja tuh, ilmu tauhid ku tuntut fikih sekadar bisa sembahyang mengenal Allah di 20 sudah. Nah, kemudian aku belajar jangan ria, jangan ujub, dan yang sum'ah, jangan sombong, itu tasawufnya tuh nang dasar-dasar aja cukup sudah kalau aku aja. Lain situ ajinya kada mbah sudah tuntung tuh lagi hadir di majlis ta'lim. Jadi orang nang kada hadir lagi majlis taklim adalah majlis nang di mana kada bangsul lagi, kada muncul lagi, berartinya tamak sudah pikirnya. Nang sekadar kewajiban tuh tamak sudahnya, pikirnya kah, tasawufnya kah, maupun tauhidnya. Nah, itu tamak sudahnya. Nah itu kelemahannya kalau orang beribadah dengan dorongan khauf tadi. Lalu naik kedua, sudah mau nang wajib-wajib. Berkat inya rajin menuntut ilmu, nah lalu masuk nasihat-nasihat agama, ilmu bertambah. Ini nang sunat ini apa digawi 6 rakaat sesudah maghrib tanpa diselingi dengan perkataan dunia, sama dengan ibadah 12 tahun. 12 itu berapa? 12 tahun sama ibadah. Ya, rajin digawinya. Ya. Nah, kenapa kamu rajin maghrib, sholat sunat 6 rakaat? Tiap kali maghrib 6 rakaat ikan gawi, kenapa rajin bener nih? Karena harapan dapat pahala 12 tahun. Nah, itu ada harapan. Berarti raja ngarannya, roja. Lain TV roja jangan ditonton. Roja. Bisa itu merusak ya. Ali menurunkan bunuh haram makan sudah sebulu dulu sebelum haram makan nonton itu. Cuma biar menonton itu artinya manggelut itu metode kalusa lagi hati ke majlis-majlis taklim nang Ahlussunnah wal Jamaah itu aja ditonton sudah habis. Nah itu orang jangarannya nih. Nah kenapa bilang nang tarawih tiap malam? Karena terbaca hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali yang merupakan yang menjelaskan fadilat keutamaan malam-malam bulan Ramadan. Malam pertama tarawih kayak ini pahalanya, malam kedua tarawih kayak ini pahalanya. Terus segi pahala lah. Dari segi dananya, kuatnya hukum kesunahannya sholat tarawih kalah dengan sholat rawatib sunat rawatib. Sudah kalau di dalam rukun dan Jamaluddin teh, ya nang paling kuat sholat muakkadnya adalah
sholat qabliyah. Karena ada gaya rumah akadnya kalau kayak qabliyah maghrib gaya rumah akad kalau ba'diyah maghrib mau akad. Ya sampai-sampai itu ada yang mengatakan bahkan kalau guru sekompok keras lagi, kalau kita menggawi tarawih sementara ada hutang-hutang qadaan imbayakan qadaannya digawi tarawihnya kada gawi juga. Tetapi bila qadaannya kada digawi tarawihnya digawi kada diterima tarawihnya. Kalau penyataan sini ada kalau sudah juga itu dalam kan ada secara umum juga dari anak Ustadz Sepuluh kan juga ada mengungkapkan ulun juga sudah ya sepanjang sholat qadaan ada sholat sunat kada tidak bukan sholat tarawih aja ya sholat qabliyah kita terima makanya ujar sidin kada juga melemahkan tarawihnya tetap tarawih dan banyaki mengqadha sholat fardu nang ketiga. Amalnya bagus, gawi keduanya tiga. Amalnya pian bapilih, misalkan aku mesti sholat 20 rakaat tarawih. Nah maka lebih baik ganti nang 20 rakaat itu tarawih 23 lah, umpamanya tak ganti dengan sholat mengqadha fardu hitung 20. Nah, apa sih itu? Kalau putarannya adalah 5 waktu, berarti 17 ya 17 lah seputaran. Untung aja terkeimbang aja dan orang tarawih, seorang mengqadha 17 rakaat selesai, selamat ya. Kalau pilih-pilihan lah. Lalu nang bagus pengguru nang mana? Keduanya qadhaan pun sanggup, silakan. Sanggup. Nah, tapi menyata tarawih aja, ya tadi. Kayak itu. Nah, guru anda juga ada juga kalau guru bahit itu juga kalau ini kan perkara nang kalau sidin sudah kan kaset-kaset lama kayak guru suku itu kan kaset-kaset lama sudah ya. Nah, kita sini sebelum nang musim-musim YouTube kan sudah juga disampaikan ya. Yang paling gencar kan nyampaikan nang tegas kayak Ustaz Sakurullah tegas kada sah gitu. Nah, itu kan Sakurullah ada sah selama masih ada sholat qadaan fardu. Makanya sholat itu bila qadaan fardu itu apabila sampai ketiga terbawa mati, nah bayar fidyah. Makanya timbullah ulama lalu mencarikan jalan bahilah itu. Nah, kalau kayak bela itu perlunya bela tadi. Kawalah biar menghitung lagi nah mulai balik atau sembahyang 5 waktu tuntung nggak ada. Sudah juga kalau nun sampaikan guru sokumpul nang belum dari informasi dari Guru Ahmad Kudit. Kami bahari sita buat kota baru itu di Kiawi Sidir. Udah apa guru sokumpul nah kota baru itu kan asramanya itu jalan Hidayah tuh Pangeran Hidayatullah bersebelahan dengan gangnya Gosong ini di antara dua jalan. Ini jalan apa nang masjid itu Nurul Iman kan masjid sidinnya Langgar sidinnya nang di keraton nah di sini nah ya sidin ini di tengah-tengah antara dua jalan ini makanya tuh nah Nabubon Kota Baru di muka Semeh ya lah Semeh Kota Baru itu nah mancak pemalam itu bilanya Mahagai Lailatul Qadar bemalam sahurnya di situ sudah tonton di Masjid Akramah. Kami rombongan Banjar karena ulun kenal dengan bubuhannya dia sama istirahatan di situ sahur di situ. Nah Pajar Guru Ahmad Putih kumpulakan sidin ikan kira-kira aja sidin lah kira-kira jangan pas kalau kawal lebih ikan merasa umur balik ikan menggawi 5 waktu tuh bujur-bujur sudah menggawi nang kada bebalang kambingan lagi apalagi kada bebalang sama sekali. Ulun guru aja umur nang pinarajin mana umur Salawi ya Salawi rajin mana turun beribadah aja kada rasanya kada tinggal lagi berarti di bawah Salawi ini bebalang enggak
Ada nang sembahyang tak ada. Nah, kurang umum. Kalau laki-laki berarti selawi di bawah, ya berarti selawi ke atas aman lah. Selawi nang ke bawah kada ada aman. Nang selawi ini kurang umur balik berapa 13 tahun loh. Berapa lagi tuh? Nang harus diqadha 12 tahun qadha sembahyang. Itu aja di sini. Aku kadang dari amalan nang lain. 5 waktu gawe. Munya untuk selamat lebih selamat witirnya tambah. Karena Imam Hanafi mewajibkan witir. Jadi 6 waktu. Nah kemudian lagi nang saya ulun mulai umur 30 mulai. Nah, berarti 30 kurang 13 berapa tuh? Sudah macam-macamnya tadi. Ada nang sama tahunnya, ada nang berbeda. Itu aja kita amalkan nang aja. Dan supaya dahi ikam itu kada betanda hira. Karena kalau ancakan sujud, ditabali jesidin tempat sujudnya pulang. Nah, ya. Kada mengidaman sengaja pindah hilang 2 di dahi. Apa banyak mengkodok kayaknya tuh ada begisang kah? Kada tahu juga. Nang banyak karena banyak mengkodok aja pun disuruh betabal tempat sujud supaya jangan lingsak hilang. Oh sidin, nanti antisipasi sidin juga sudah. Ini sidin mantarbiah nih. 2 anak anu, ya untungnya ulun dia tekawan. Wah murid sidin mah jadi TPKSA yang mana kalau besanak ngerenya kisahnya orang nang wasiatnya nih kan besanak ngerenya sambung kena aja sidin bila tuntung lapor 2 kok. Nah ada nang 12 tahun tadi tuntung maksudnya tunduk ada kawan ada wani berdusta orang guru kasar tahun nang menang berdusta 2 kada ya ibu jurinya digawinya mengkodok aja mengkodok kayak apa caranya kada tahunya pokoknya untung 12 tahun itu di kodoknya lapor pada guru sepupu sudah buruan. Nah baik sudah nah ini aku beri amalan sholawat sekian zikir sekian tasbih misalkan kayak relatif hadap digawi yasin baca pagi sore misalkan waqi'ah tabarak baru nang itu ya kita nih itu juga mulut habsyi ya silakan amalkan kita ini dulu mulut habsyi juga diamalkan pada kodok tahu nang gemar mulut habsyi ini apakah kodokan selesai sudah ada tahu juga. Kita kadang menggaduhi orang, cuma kayak itu tuh tadi ya, artinya masing-masing aja mengukur diri ini. Nah, aku sudah kabar lo. Nah, yang jelas kalau ukuran gua apa guru sekumpul tadi, nah, artinya kada sesuai dengan apa nang di kehendaki sendiri. Nah dari sini juga lo nih yang meluruskan juga mempertajam apa yang disampaikan oleh guru Rijani sama Palangkaraya. Jangan sampai Jersidin. Ulun alhamdulillah selamat tuh nah. Daripada nang apa yang diprediksi di apa yang dilihat sidin selama ini. Orangnya Jersidin lulusan Darussalam atau lulusan pesantren yang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mahabbahnya ke guru sekumpul. Haul guru sekumpul hati. Baca manakib ketujuh gawian-gawian apa guru sekumpul baca ratib adat maulid dada il 4 tetapi tarawih kadang-kadang 8 padahal guru sekumpul 20 kada tahunya apakah karena dirinya memimpin langgar ini pengurusnya ketuanya mewajibkan 8 maunya 8 juga nah padahal ini ngarannya dianggap oleh guru Rijani tadi bakhianat ngarannya 2 guru sekumpul bujur kada mencintai ternyata dari segi sholat tarawih kada cocok kada sama
harus diusahakan sama. Bahkan kayak apa? Tolak. Ada ulun mohon maaf aja nah cari imam nang lain aja. Ulun lain gawian 20. Ini kan kadang aku aja menambah juga, tapi menambah di rumah orang nggak tahu tetap ikan diakui 8. Karena faktanya secara dilihat orang banyak 8 jam gali. Kalau ujar satu jari jani itu Muhammadiyah, dianya 8 memang inya nang kayak itu sudah. Tapi ikan nambah kayakin nang kayak babur sekumpul 20, kenapa manggawi 8 sudah sama? Berarti abahnya kada pas. Sudah pas mutabaahnya kada cocok. Nah itu belum beberapa kali mulai kota baru sudah di sini juga. Kadang-kadang 4 rombongan bupati, sawat bakarasan dengan Pasapto. Jangan dirubah Pak. Masjid orang sudah 20, Mbak Bupati datang lagi jadi 8. Tetap aja. Tetap sidinlah ngarang penguasa, ulun hanya sekadar menyarankan saja. Bupati jangan ada ke 8, jangan. Tahu bujur kadangnya ada tahu juga. Ulun berpisah dari 20. Nah, nanti itu ada orang minta ceramah, misalkan ceramahnya kapan habis tarawih. Ada yang mengadakan antara isya dan tarawih di masjid. Ada dilanggar, minta guru doa. Yan imamnya, tapi kena ceramah antara isya dan tarawih. Berapa tarawihnya itu? 8. Cari kandang lain aja. Aku 20 piring makannya, kadang-kadang 8, kadang-kadang jam waktu. Nah, itu. Konsekuen kita. Jangan berubah-ubah kayak itu. Banyak aja kalau. Artinya kita kalau umpat itu, kau aja kalau sembahyang di rumah atau di mana. Nah, cari masjid yang 20, dia jadi makmum aja. Nah, jangan 8 itu. Ini untuk mensesuaikan dengan orang yang kita cintai. Siapa? Abah guru sepupu, karena kiblatnya ke situ. Nah, jangan merubah. Belum salut dengan Ustaz Rizal Rijani itu, salut dulu. Orang NU tuh, karena kadang-kadang pengajiannya pakai kopi NU. Lu udah tarik Yono karena sampai ini ada sekali makai lah waktu jong gitu. Saya jangan menimbulkan NU-nya nih. Nah, NU kan lain partai dan itu ampun kita wujud nama memperjuangkan Ahlussunnah wal Jamaah. Nang pendirinya, nang menyarankan, nang menyetujui, merestui Syekh Asy'ari, Hasyim Asy'ari membentuk NU itu Kiai Khalil Bangkalan Madura. Nang pian diarahi itu nang merestui berdirinya NU dengan menyerahkan tokat Kiai Hasbullah. Lah, hubungannya ini istikharah, mendirikan itu istikharah. Nunggu komando daripada Kiai Khalil Bangkalan. Tahu Kiai ini Bangkalan ini mau unjuk tongkat dua Kiai Hasbullah. Kiai Hasbullah tolong sampaikan ke Kiai Hasyim Asy'ari murid itu. Berjalan kaki dari Madura, sepeda dari Madura itu ke mana? Ke mana tuh? Kuburun Gusdo itu mana? Jombang, sepeda, dari jauhnya unjuk tongkat, terima tongkatnya, isyarat bahwa menyetujui berdirinya NU. Wali memang ngegampangan ya. Kalau ada misalkan NU itu dibenturkan dengan habaib, itu dibenturkan orang supaya pecah, orang tidak memecah Ahlussunnah wal Jamaah karena habaib dengan NU itu menyatu amaliyahnya. Amaliyahnya orang tidak memecah. Karena sampai wah ini ISIS pun nggak ada kaum menghancurkan Indonesia karena kuatnya ada 2 organisasi besar terutama NU, kedua Muhammadiyah. Itu kuat. Nah jadi kita pertahankan dukung NU kita di sini nih jalan. Sayangnya bukan NU ini kada memasyarakat kayak itu nah, menghendaki ya. Nah Rasulullah memasyarakat, tunggu jadi majlis taklim, zaman ini pindah menjadi jadi asing bagi bubuan pian ini NU itu, padahal pun kita.
Yang menghantam PKI itu siapa dia? Mengkada NU. Resolusi jihad itu siapa? Mengkada Hasyim Asy'ari mengeluarkan sehingga perang 10 Oktober, 10 apa? Oktober ke 10 November ya. Yang di Surabaya itu jihad, resolusi jihad itu dari Kiai Hasyim Asy'ari NU. Kalau ada santri kada wani berperang, semangat resolusi jihad itu kada dianggap jihad. Matinya mati syahid, lalu tempur berani mempertahankan kemerdekaan itu. Nama berantas dia PKI itu habis buban Ansor. Itu ini perjuangan sejarah itu harus tahu juga kita ya kalau cuma tadi jangan catatannya sebesar sebutin itu aja bukan NU ini juga yang pengurusnya bilangnya kada masyarakat kada ya kan, nah itu aja majlis ini kada muncul sehingga asing gitu. Lo kada tahu aja siapa pengurusnya ini. Nah masih itu aja mulai bahari dah. Yang pensiunan Depak itu siapa? Orang Lahai ke Lemo kan? Lahai lah. Siapa? Al-Hadi apa jadi apa? Wah, partai apa? Oh terpilih lah. Alhamdulillah. Terpilih juga tuh. Udah bapaknya aslinya NU tuh ada melepas juga. Berarti 3 bila. Oh, bisa duduk wakil tuh. Batak bang, 4 kan? Ya walaupun kayak itu tadi, tapi itu dulu lah, jadi saling dukung mendukung aja, oke lah. Kalau kurang bermasyarakat, tapi dia tahu bahwa akar masalahnya itu tahu, amaliyah penting sama sudah boleh kita dukung. Kalau dia membenturkan habaib itu jangan kita dukung. Habaib itu sama amaliyahnya dengan NU. Rabitah kan hampir seumuran aja Rabitah Alawiyin itu berdiri dengan NU itu hampir sama. Tahunnya 1920. Kalau NU 1926 lah. Tadi berapa tahun dari Muhammadiyah. Ya baik. Dihilangkan dari bawah. Jalan tiada bagimu berjalan yang sakim, melainkan dengan mengetahui dan mengingat di dalam hatimu khauf dan raja. Nah, jadi raja tadi ya kalau, nah itu yang mendorong kita rajin beribadah karena melihat fadilatul amal. Kenapa? Karena yang puasa Ramadan nih, puasa 6 bulan, anggeng mbak manggah muku puasa sebulanan, puasa bulan 6 hari, rajinnya ikan nih. Misalnya nih, wah pahalanya sama nilainya setahun. No, semangatnya puasa. Itu karena fadilah. Tapi kalau orang yang puasa atau beribadah karena raja, karena mengharap fadilah, karena mengharap pahala, itu puasanya kekanakan, ibadah kekanakan. Coba kekanakan tuh, oh makasih puasa lah Ramadan inilah, bilanya rajin puasa, untung sebulan sepeda. Karena mengharap sepeda, rajin sebulan tonton. Itu kalau biar semangati kuitan dari tak, ya. Kada tukarkan baju, ada nang di HOP di takutan ini. Bila kada puasa, ada tukaran baju hanya takutan, puasa. Memang Allah sudah nang kayak itu juga. Ditakutannya dengan ada neraka. Supaya kita takutan rajin ibadah. Supaya kita rajin lagi beribadah. Hanya jangan lang wajibnya aja. Nang sunahnya gawe diberikan bonus-bonus pahala. Itu. Tetapi ada orang tingkatan yang motivasi ibadahnya itu kadang takut dengan neraka, kadang takut dengan kadang mengharap surga. Itulah martabat yang ketiga, al-hubbu, yaitu cinta atau hobi, bahasa kerennya ini hobi. Hobinya apa? Muncul ya.
rajin monjon, modalnya umpannya becari yo, kadang-kadang nukar larang, tantangannya beratus ribu, kan? Mbah Bule kada dapat. Ya, tapi ketawa. Puas pada munculnya. Kenal mana yang mematuk jurujut di bawahnya lapas. Itunya. Ini jurujutnya itu nang diharapnya. Ya. Padahal kalau yang moda tantaran tadi, nukar umpan tadi, tukarakan iwak di pasar dapat. Ya, ini dapat juga, tapi kan berjurujut. Nah, itu ini ngaruhnya hobi. Jadinya kadang mengharap dapat iwak. Ada marah dapat iwak hobi tadi. Itulah saking kuatnya hobinya cintanya Rabi'atul Adawiyah sehingga Rabi'atul Adawiyah itu menyatakan, ya Allah, jika ulun ini cinta kepada pian karena takut dengan neraka, hilangkan aja nerakanya. Kalaupun ulun beribadah karena mengharap surga, raja dia mengharap surga, bakar surganya. Supaya pian tahu bahwa ulun yang beribadah hanya karena cinta kepada pian, bukan karena takut dengan neraka dan bukan karena mengharap surga. Tinggi kalau tak apa? Pernyataan wanilah pian membuat pernyataan kayak itu dua Tuhan tak wani kata. Wani itu orang bujur mahabbahnya. Ya orang sudah nangka itu ya pasti ya sudah ke surga juga kalau walaupun kata diharap tapi ampunnya surga nang ulah tukang ulah surga ini nang dikejarnya nang dicintainya ada mungkin yang menimba ke neraka pasti juga ke surga. Nah ini dorongan nang ketiga nih paling tinggi itu di antara itu. Nah sekarang ukur kayak nih nang mana termasuk ya amunnya kada termasuk nang ketiganya ini bermasuk kayak apa caranya ya masuk kada anu banada robana ya kan nang kayak orang kafir ya. Orang-orang nang kada takut nang perampok tuh ya apa itu mereka nasihatinya ada takutan kedua apa nerakanya mana nerakanya bakar undan aja sampai kayak itunya bocor orang nang memang kadada khaufnya itu kadada takutnya jauh ada raja harap dengan pahala itu dan engkau lazimkan keduanya raja dan khauf tadilah sebenarnya atas tempatnya sesuai dengan tempat-tempatnya ya karena ada mungkin waktu kita sehat lah imbang antara khauf dan raja ya manakala kita sakit jangan banyak khaufnya 25% aja tetapi rajanya dikuati. Pian sudah nang pinahinga hingat kada kawal lagi sembahyang nang sempurna nih kada kawal lagi ke majelis ya wala hingat sudah nih ya. Penyakit apa itulah nah itu jangan khauf nang banyak pian kalau nya khauf berarti dorongan ibadah karena ampun kontak sembahyang nih anu ada ke majelis itu bukan neraka pokoknya tapi sudah kada iskaya lagi orang bahasa apa iskaya tuh kada iskaya lagi nah jangan situ raja nang dikuati ya Allah ulun kada kawan lagi kayak tadi ulun mengharap rahmat pian aja dan biar rahmat pian nih meliputi ulun kasih sayang pian dosa ulun ya Allah ampuni dan mudah-mudahan ulun sehat panjang umur mudah-mudahan pian karena sakit ulun ya harus ulun habis umur matikan ulun husnul khatimah raja ngarannya beribadah ada lagi takut neraka mana lagi nak majlis aku aja bawakan aku nah itu sesuai haknya lah tempatnya di mana kan nah, jadi
pegangin yang dua macam itu tadi sebenar-benarnya atas tempatnya sesuai dengan haknya masing-masing tadi. Tuh. Dan adapun khauf maka bahwasanya wajib atasmu bahwa engkau lazimkan dari dua perkara. Karena itu insyaallah pada malam berikutnya dari dua perkara. Wallahu subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa memberikan taufik dan hidayahnya serta inayahnya kepada kita semua, sehingga apa-apa yang setelah kita telaah dari kitab Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali, berkat Rasulullah, berkat para aulia, berkat pengarang musannif Imam Ghazali, mudah-mudahan kita bisa mengamalkannya sehingga kita selamat dunia akhirat, husnul khatimah bi khairin wa afiyah bersama keluarga dan orang-orang yang kita cintai dan mencintai kita. Ala hadiniyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا زدنا علما نافعا. اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى وبجاه العلماء الصلحاء والأولياء واغفر قلوبنا من كل وصف يبعدنا عن شهادتك ومحبتك ومعرفتك وأمرنا يا الله على السنة والجماعة الشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم كما فرحتنا بهذه الدنيا ففرحنا في الآخرة. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ثم علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا ربنا يا ربنا بأحمد نبينا يغفر لنا ذنوبنا وذنوبنا وكلنا. يا ربنا يا ربنا بحمد شفيعنا اشرح لنا صدورنا وافتح لنا قلوبنا. يا ربنا ربنا بجاهك لنا حسن لنا أخلاقنا واهدنا أجورنا. يا ربنا بمعتد عابدنا يسر لنا أمورنا وسننا أرزاقنا. ربنا ربنا اغفر لنا أنا وارزقنا وارفعنا وأولهم إلهنا. ربنا انصرنا منا واعملنا بلادنا نقص لنا أسرارنا واعملنا بلادنا نقص لنا أسرارنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على